Liana Isagadze და საქართველოს კულტურის პალატა წარმოგიდგენთ მეხუთე საერთაშორისო ფესტივალს ღამის სერენადები. Kitabı itzgari sarar, ahal saza pulu tiyatrşi. Şehu darabeli Liana Isagadzis. Soplioşi ağıyar ebuli musikos evisa da sair taşoriso ansamblu orkestris Facebook'is virtuoz evis monazile olid. Sam september stvilişi, Rustavelis tiyatrşi. UNESCO'sa egidit festivalis monazile ebit zarstgebiyan sair taşoriso proyektit Kultura Sazureps Gareşe. Konserte bitardeba Sakartvelos Kulturis Saministros da Batumis Meriyes Patronajı.